way to work, so I've just stopped her quickly so she can talk to her. She just got off the Rea Vaya bus. Ma'am, the bus services are back. How do you feel? I'm feeling so great. I'm very happy. I say welcome back. My bus is Rea Vaya, and to be late at work is very bad. And now at least today I can start making starting my day, and to start making my coffee. And I'm just saying thanks very much to resume this problem. And please may the Lord God bless Africa, and everybody must come back to home. Rea Vaya, come back. I'm very happy. It mustn't happen again. Please, and if you need money, I'll provide you with money. Yeah. Thank you very much. Ma'am, tell me about this. 999,000.98 million.199,000. Ke sithe chuke apha emva kwetamarhwalazi sekumzuzu endoda indlela iqeshile le manje ufaka izandla empokothweni phinde ikhuphe ayade yasivulela shem ugqibelele Nkosi bhuti ma Nkosi khona Safunda leli gama leli lokuqala. Yungile mkhulu. Yindle mana funde. Yini ke? Yini nas. Ke ngokuzikhona sithanda sami wabona uzondibhanqa wena uthi uyagoduka ugodukela ipasike kanti uyazazi beyotshata okanye mhlawumbe ucima lento izofika apha ezindlebeni zami ngoba senivile uba wena ufike watyisa utsiki le nkwenkwenye ebendikuxela ngayo nsithi andifuni uphinde ndikubone uhamba nayo mamela ke mntasekhaya hlala apha emakhaya ungabi sabuya apha ngoba ngale mina ubuya ngayo shuthi nami ngizabe ndibuyele ejele phakathi kwami nawe khona umuntu ozolahlekelwa ngumphefumulo andizobe ngendima siyavana sikhona hlala apha mntasekhaya undikhubile Tamthura mntwam. Hayi ndiyabuya kaloku. Ndiyabuya sithando sam, ndiyabuya ndizolala esifubeni sakho. Jonga mna nawe sawuhlula kukufa kaloku. Ewe mani le nto yomtshato yinto nje ekhona eqonda but sibe kuyi-content bana kuyonto yamanyana ayikho serious eqonda siyithatha serious yona mntu wam akho mntu ozawufa apha ungumntu wam wena ndiyabuya laa mntu lwa ndakuxelela mos ndathi yi-gay lavender marriage yayiqonda mos yintoni kule lavender marriage hayi bomkhulu You. How did you get in there? Someone put me here. I don't know. You see here? It's open there, the load is open. I don't know who put me here. Where? I come from Kibat. So I don't know how I enter here. njani ungazazi Kibat. Hey, Kibat there. Yo my bro. I don't know how I enter. And die maak je zelf over. No one. Speak to this no. I BTT. No, technology. Just like I beat this thing. No one is. How do you come Who inside put the you? truck, Somebody man? put me there. I don't know how. How did someone put you there, bro? I was sleeping on the road. Wait, hiking. You understand? I can't put myself inside here. Who is so Hayi, lokuzifota ngikholwa abantu lo. endleleni itheka infota nami ndabe ndiyifota itheka isithi boss here's your picture nabe nisithi efondini nami ndikufotile good one Neyasemadyana ngixelele noba sogqitha nini kulaa phase kata umzekelo ukwazi uba na-50 ube ngota Chris ta X ta Khwela yes imagine elisti ngomadoda indoda ephangelayo mayibizwe ngesiduko ngo Hlathi Bhele Jambasa ndancimba yenze kanjalo awudam xa utshadile but hayi yo ootata abadala abatshatileyo babesabizwa ngoodamtura so uyobizwa ngumfazi wakho ngesiduko bra Hayi ndosi, ngalaleleni emsebenzini. Awu. Ngilale ngoba ngiyacabanga. Uyangishutha. Ngiyashutha impela, ngifuna ukuzwa ukuthi ulalele. Hayenziwa lona nto. Hayenziwa lona nto leyo. hey yazolula insizwe Mayenzeni? Ethandaza. Thabile
Ngicamela emnyango madoda hayibo. Bani nechemba madoda please. Kubani mfondini? Yo, phelela. Yo. Phelela. Ngicamela emnyango. Bani ngicamela emnyango? Bazofika bonke. Yo madoda please. COVID yami le. Nje. Umophethe yawo. Right. Sengicabangile lama motivational talks lawa ayashoda kakhulu fana nabo keep your enemies closer and strangle them. Uyabo like abo people change first. Uyabo like abo don't trust anyone, scam everyone, like kuyashoda. Awucabangile. I make she's already up God, you say we care. Magriza. Ulusaya kude. Xa uye Grey kodwa xa uza kwamuzi unezandla ezempty. Andini ndifuna ukondliwa kodwa sukuza kwami ungaphethanga. Kodwa xa uye Grey uthi uziphethe iplastiki igcwala ibe ngaka. Lambi mina soze nilambe mina. Soze nilambe. Yintoni kutshisa ngejezi yaphi? Ingxaki ziyakugodolisa. Hayi wena. Hayi wesiphiwe. Ima asiqale phansi. Uthi usashona wena? Yebo bayi. Awusaphindi? Hawu. Wafa straight? Ngafe, ngashona ngafe. Washona wafa? Wancetshwa nini kudala? Kudala. Wancatshwa? Kudala hayi manje, kudala. Ha? Kudala hayi manje. Kahle Siphiwe. Akho Wonke umuntu uzange wasibona isipoko. Nasi isipoko. Ungaphinde uthi zange wasibona isipoko. kudala kakhulu. Wancetshwa nje ibandla lonke umphakathi wonke? Umphathi wonke ibandla. Kunjani nje emotionally? Akubukeki kahle. How many years are in 2 decades? 2 decades. How many years? Sure. 1 eternity later. No. How many years in 2 decades? Show me, show me, Guys, no. No, You're my playing. No, my mind's not. Kamncede. What? How many years are in 2 decades? Damn. Are you serious right now, bro? Why is my mind not working right now? Go and ask your grandfather. Decade is 10 years. So just times that by If you 2. focus only on beauty in your search for a wife, you may end up marrying a very beautiful problem. It's like 6 years later. my mind is not working right now. 20. 2 years in 2 decades. Damn. 20. Someone else? Ndizawubuya uba kawujonge phaa laa bhoti andiyithandi tu laa bhoti le idibanisa laa bhokhwe netywala nekrwala andiyithandi tu laa nto leyo. Eentwana seziyandazela nje zinto umfundisi mangenelele kuba nelalo ebecofa le bhoti. Uba umfundisi umbatha mangenelele imbi laa nto siyibona ayonto eyibukekayo tu imbi. Yeah, guys, you cannot tell me amangazana are normal. I work guys like you. Ufika umntana apha ongumeza wami yabo ufika apha ekuseni apha kum endlini yabo uzocela ndimkhisa amanzi
So like ndiyaphuma yabo like 6 nge-BVT yami. So ngiqomba okay. Ngibamba igawuni yami yabo ndim-attend. So lo mntana kandifika kuye. Uthi ndona wena chonge igawuni ngathi igawuni yomkhwetha. I'm like, what the fuck? Lo mntana enobicingiswe yintoni lena ethethayo. So guys, like anitshongelele igawuni ngathi igawuni yomkhwetha le. Umkhwetha unayo igawuni. If ikhona into wrong. Ijani kwayona enxiba igawuni. Ngeyiphi le fabric noba uthuswe le fabric. Azikontshomi igawuni. Engathi yomkhwetha le gawuni. Hayi mizuzu. Never clan acharmis a bantu. Kenelek dimes a far. Patrox selimitin a posken kinepre. Bring a cosa product. We want to call a lot of 70 feet. What's all it? Consonante couple. Lema. Where's some bias or call? Yes. Antanata Jesus. If you're someone got to. Spartan. Banazi pictures zakho soze bakupost balinde ubhubhe azokhuphisana ngofaka i-pictures zakho ku-social media bafake nezindala zango-2016 uthatha kwabantu abafuna uditshara bathi uthatha ngoku hayi bo thina xa ke ngoku lo mntu angomXhosa ungafuni ingoma ezingaphi uphi lo angomXhosa balom ngentlanga onontente tatiro kaloku uzofuna ingoma ezingaphi bawusuke eNigeria abantu baze abafora mahala hayi kaloku mna ndizathunya icuba kaloku kuqala uzofuna ezingaphi ingoma hayi kaloku nguwe andikayazi kalokuba nguwe wena uba awuqali nyama awukhethi nyama Yana lo muntu wayiqala le nto yothwala azangayibala bakuthe ngingathwala noba ngenza yo andiyoyika inyoka noba ngentaka yo POV. My grandma sent me a video of the rain destroying at home, and this is my dad's response. uThixo ngiyamsokolisa apha bekwaninika imikhujwe emincinci nathi imincinci amatanki uninika imvula ezawugcwalisa amatanki nifuna ngakanani imvula bulelani jongani kuthi kobuneni bulelelani pha yona aniyaba kutheni ngoye bevalile ngwaninika ngakabulelani kuba kufika unyaka oba kuzawudilika izindlu zizawudilika uba zizudilika zizudilika yonke into enzeka kungentando yakho uyaba nohlulwa ndim kodwa ndilokholwa ma ndiyakholwa into obuyayaba kutheni uThixo Ubona no-Spider-Man nawo bahleli la abakuboni uyabuya Spider-Man Spider-Man uqumbile noma bambhadelanga Spider-Man awufethu okanye yagoba uSpider-Man sengicabe naselihewu into zalapha neredio le kuzikhala funeka ubeka amahewu ngaphezulu hayibo inoba unamehlo i-bean salad le i-rice i-mash and ifake bean salad mash and ifake i-pilchard ayifake i-mixed veg rice nenyama into ongayibonini all colors yellow xa i-brown ke ebusweni because le mash ine-peas ne-carrot inantsika i-bean salad uyayazi ke zii-peppers tswele ne-beans rice nenyama ecaleni hayi nami benzobuza ba imesh etapile le brown ingathi KFC. I hope you enjoyed today's video bafethu. For more similar content, make sure that you do subscribe. I'll see you on the next one.